Jubelścika. Od 100 lat w Lipnicy Kasiebi we wieldziej liczbie cygnął do Gduńska na odpust świętego Dominika. Wszude te pielgrzymci były bardziej nabożne. Ledze szle, żeby się pomadlać, wespowiadać i poprawić. Pomagała im nauczyć dominikanów, zakonników, belnych kaznodziejów. Ten zakon doch nazywał się kaznodziejści. Do pielgrzymowania młocko złożyło Purtka. Długo kombinował, jakby ti Kasiebom uprzekrzyć drogą i odebrać im chęć do pielgrzymowania. Jaśniały statku odbył się ze zagrody wędzeni do gardy. Chcą wielkim kamem zastawić wysoką bramą. Długo liczył nad Kasieboma i wezyrał za sposobnym kamieniem. Czas uciekł, odpust był coraz krodzy, a diabeł nie miał wybrony ni żadnego kama. Jaśniały statku wziął ten, co leży w lepiejszym lesie. Do odpustu wystał le jeden dzień. Trzeba było zarobrać się za robotę, bo północ była krótka. A robota choć dla smutka nie była letkła, bo kam był gromści i ciężki. Diuchu był go obowiązał łańcuchoma i podniósł. Leciało się mu po prawdzie drągo i tej się musiał odpocząć. Letnie noce są bardzo krótkie. Temu wnetka nastał porynk, a Purtk był dopiero koło wsnic niedaleko Styżne. Jak lecą nad wsą, uciął śpiewanie kurna. Nie było innej rady, jak skończyć z robotą. Tak Purtk był cesnął kam na pole i zaczął się obzyrać za jakimś skrecem. Bardzo przedtem pospiewał, bo za ciepłych drzewiątów wyzerało i słońce. Wejdoch wkół nie było widać nic pasownego. Te wewidrował dzirą w kamie i wskół do niej. Tam chcą poczekać do wieczora i łebnoc pocygnąć dali na Gduńsk. Tymczasem nadjechał chłop, uzdrzał kam i stanął zdziwiony. Kamienia tyłe doch nigdy nie było, a teryłen zastawił drogą na pole. Cóż stary, jedoch sum nic nie poradzą, rzekł chłop i ruszył za innym gburma. Razem próbowali rasiać kam, a jak to so ima nie udało, chceli go rozbić. Chła ich wszystkie stare szły w labudową. Kam ani so nie zraszył. Jakby jaką tajemną moc go trzyma w tym placu. Pęknąć też nie chcą. Nie pokaza się na nim ni jedna resena. Choć chłopi pryle w niego z całej mocy. Nie pomagały też stare kamienników. Kam trzymał się twardi, by pomogły diabelską mocą. Na ostatku zrezygnowany gbur rzekł: jak tak, tej niechle łesnie może są na to sprzedu. Chcemy na nim postawić krzyż. Zabudował sołtys i wszyscy chętno na to przystali. Zaraz zaszle do Kłewela, a ten miał prawie przerychtowany krzyż na przydrożną kapleczką. Jak wysłuchał, co mu chłopi rzekli o dziwnym kamie, zgodził się z nima. Uradony prześle nazad na pole. Tam na górze jest dziura, w sum na krzyż, rzekł sołtys. Poprawdzie krzyż decht pasował w dziurę. Stoił mocno i prosto. Tak też stoi do dziś dnia. A Purtk cofnął się przed nim w sum kłęt dziurę i jak dotądka nikt go stamtąd iść nie wypuścił.